Nyob zoo, hnub no peb cov hluas peb tuaj pais ua si na, tuaj mus ncig roob ua si, mam saib tug zoo. Nej mus dab tsi os? Peb mus ua si os. Ua dab tsi? Ua dab tsi os? Tsis pab kho siab. Ib leeg mus ib qho na, xav cov qhov nyias hu. Pab rau kuv ntaus kuv hu ntej na, kuv hu ntej mas nyias hu nyias xav li cas hu mas hu kom raws li kuv suab ces ntaus twj tag nrho. Hnub no peb txhua tus taug kev tuaj, yog peb tuaj mus ua dab tsi? Peb no, peb no, peb no. Yog peb tuaj lawv txoj kev ti li li os. Peb coob nrog lawv. Khi tas los tsis muaj hlua khi, es nqa xwb thiaj li ntaus tsis zoo. Sib ntsib dua nawb. Sib ntsib dua nag hmo. Puag saum no, mus kiag ntawm no, kiag ntawm qhov chaw no. Zoo nkauj tiag tiag li lawm. Zoo nkauj los. Kev fab fab phem tsis paub. Ua zoo nkauj tiag lawm. Tej paj no tawg zoo nkauj los. Peb tuaj nce mus puag saum lub tsua saud. Twj ywm. Tsis mus los koj twj ywm zog. Zoo nkauj tiag tiag lawm, peb twb txog saum roob os. Tsam pas los ces txhom av. No, lub caij no muaj ntsis laus a. No, tes lais qab tiag tiag. Tam pib noob li si. Saib tus kwv tij no noj thiab. Ne.